Oh, sakarek baiak pantun Kak Ros dulu dari Papa Doli. Dari Papa Doli. Ayo, batua tu Mak Patiah yo. Kalau malam ari di awak yo paralu pulo nan pacamani ko yo. Sasudah urang salayo beko tikam dan babacu balang-balang ko, sia namo dia yo. Lain no simuk-simuknyo nampak dek awak. Iko salangnyo nan kanduang, ayu dapat kiro malai, indak elok aman sajo, memang nan baru mangalai, lah barubah sajo sayang, nyo ka bakelamo. Iyo, bapasan pulo, Bang Wanta ka bakeh Lusi ciek. Baa ado duo ni ndak basapo lai, Diak, eh? Apo gara nan tajadi, dek barubah bana Lusi ka bakeh daduan. Salamaik datang, Daben, samo di dalam duduak kito, salamaik bagurau samalam suntuak. Pit, mati mikro tukang oyak, Pit. Halo. Oh, sakarek baiak pantun Lusi dulu. Ko Bang Wanta nak bapasan ka muko. Dek Lusi mungkin iyo indak barubah, Diak. Nan daduan baa pulo ko lah. Lai indak barubah pulo, sayang jo ka bakeh Lusi ko lah. Dek lah tanang-tanang sajo duduak di sampiang Papa Yaya, itu pasan dari Bang Wanta. Iyo. Kalau dek papaduli ka muko namo tukang lendang nan ditanyonyo, kalau dek awak ndak tantu namo dek awak doh. Tapi naiak nan pacang manih. Nan pacang manih di sampiang tukang saluang, naiak sarabu pasan dari Mak Pateh. Kalau dari Papa Yaya, dek awak iyo pacang manih pulo naiaknyo Mak Patih, tapi nak di sampiang tukang oyak, pasal dari Papa Yaya. Sampai apo tu, ndak urang Salayo dulu. Selamat datang ka dalam dari naik samo di dalam dulu kita. Sabanta dulu yo, dari Mak Patih. Dari Pak RT, sasudah pacang manih nan badendang sampai tukang oyak beko, naiakan lo pacang lapan nan sadang oyak ko tu sayang awak lo tu yo, pasan dari Pak RT. Dari daduan sasudah pacang lapan beko, naiak pulo yayang abang duan sarabu. Dek pacang lapan dulu di kami Lusi sarabu. Iyolah dinai Pak RT, oi nan barendang lalai. Dangakan bana Mak Patih, samalam nan ko. Dangakan bana nan kanduang samalam nan ko. Oi nan ka dinai RT, mangaku sayang ko lalai. Jo renia oi Mak Patih, oi bajadinyo. Denai kini ko lah tabuih, tapi nak ambo sajo. Denai sayang dulu, sayang. Dari Papa Yaya, sabalun ayang daduan ka kateh, naiak pacang manih nan di sampiang tukang oyak dulu panjawek pantun nan tadi tu dia. Kok ndak namo disudahi jo api malah disalasaian yo, pasan dari Papa Yaya. kabake mamak jo dunsanak kasadonyo dari Alang Babega, oh, Mak Patiah. Yo, kok awak disuruahnyo pulo dek Bang Yeldi ka muko sabanta ko, Mak Patiah. Tolong naiakan ayang awak nan di sampiang tukang salong, Mak Patiah. Sangkuik-sangkuikan pulo namo awak di ujuang pantun, yo. Selamat datang, Pak Wali, dan selamat datang. Dari Aa Yeldi, tarimo kasih banyak, Mak Patiah. Murah jo rasaki Mak Patiah, ndak ai. Dah balik. Ya, ucapan salam, salamaik bagurau samalam suntuak kabake mamak jo dunsanak kasadonyo dari Damalin Mudo, Ibu Tis Takua. Ya, indak basibak jo basisiah, tak binggo jo babatin, samo dalam lingkuangan salam Damalin Mudo malam ko. Ya, ulanglah sayang dapatiah, ko naiak sanak bulai. Oh, Pak Wali Andaleh. Ya, ucapan salam, salamaik bagurau samalam suntuak pulo kabake mamak jo dunsanak kasadonyo. Indak basibak jo basisiah, tak binggo jo babatin, samo dapek salam dari Pak Wali Andaleh sarto rombongan. Agiah, oh, sayang Mak Patiah sanak bulai. Dari demikian, nangiak pulo urang Simpang Rumbio sanak buya sasudah sayang Mak Patiah ko, mancaliak urang Simpang Rumbio ko takana api malai awak. Sakali bae pantun Kak Lia dulu dari Damalin Mudo. Sasudah Lia sabanta ko, tikam pulo dek sayang Mak Patiah sanak bulai, cuma bapasan saketek kabake sayang Mak Patiah. Kok iyo diagiah-agiah arok dek Mak Patiah, nyo campak sajo Mak Patiah tu lai. Biarlah.